Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ƀing ƀôn sang, gơmơi kiăng ră ruai biă mơ̆ng tơlơi phiăn, laih tơlơi hơdip mơnuih. Yua anŭn tơlơi gơmơi ră ruai mơ̆ng tơlơi phiăn, mơ̆ng tơlơi hơdip mơnuih, hiư̆m pă ñu hmâo kơ tơlơi pơdrŏng, hiư̆m pă ñu hmâo kơ tơlơi thâo, hiư̆m pă ñu hmâo kơ tơlơi dŏ gir mơ̆ng tơlơi hơdip. Yua anŭn abih bang ayŏng adơi met wa plơi pla, ƀu hmâo bruă hơget ôh ta hơdip lŏn ala anai kiăng hmâo đôč, ñu khŏm hmâo tơlơi tleh pran jua kơ ta hmâo huă, ta hmâo ƀơ̆ng. Bruă kơđi čar hmâo pha riăng mơ̆n. Anŭn tơlơi hơdip kơ ta ră anai ta thâo ƀuh ôh. Ta ƀu thâo krăn ôh yua tơlơi anŭn ta bưp tơlơi rŭng lu. Tăp năng ta hil nač, tăp năng ta ñik met anai ilĕ wa adih. Samơ̆ brơi abih bang tơlơi anŭn brơi ta pơñen lăng kơ bruă ta ngă kah. Anŭn anai mơi dŏ mơi yơh, kơ dŏ tơ̆ng krah lăn anai dŏ kơdŏp, ƀu hmâo sang anŏ, ƀu hmâo kơnung djuai, ƀu hmâo plơi pla. Samơ̆ mơi hơ̆k mơak, yua kơ mơi hơ̆k mơak, mơi hơ̆k mơak, Ơi Adai hmâo brơi kơ mơi tơlơi rơngai hăng tơlơi đăp năng, jăng jai. Anŭn anai lu cộng sản, lĕ ƀing mă bruă kơnuk sat, ñu mưč mač kơ mơi ñu lĕ gih dŏ hiư̆m lŏn ala gih anai hă, arăng čơmă gih lŭk ƀai mă. Anŭn tơlơi phiăn ih ƀu thâo ôh. Hrơi gih hiư̆m pă ñu truh. Ƀu djơ̆ yua ih dŏ pơ anih čar arăng ôh ih bưp tơlơi tơnap, ih dŏ lŏn čar ih pô ih tơnap ôh met wa. Anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh thâo lĕ hrơi gih. Pơhiăp Yuan ñu lĕ mơ̆n. Không ai đoán được ngày mai. Samơ̆ ta brơi tơlơi hơdip ta anai mơak mông anai ta khŏm ră ruai mơak tơlơi mông anai. Hrơi gih brơi mơak hrơi gih. Pơ kơ bruă tơlơi truh, ƀôdah bruă ƀun hă bruă kơnap yua mơ̆ ta pô. Yua anŭn ta kơ mơi kiăng ră ruai abih bang bruă. Anăm brơi ôh ta djai yua kơ ta alah. Brơi ta djai hăng tơlơi hơ̆k mơak. Yua kơ tơlơi djai hăng tơlơi alah, alah jing ta đing kơ bruă ta huĭ anŭn, jing ta djai anŭn tơlơi soh sat ta pô anŭn. Ƀu djơ̆ hơdră Ơi Adai brơi ta djai ôh. Samơ̆ tơdah ih ngă bruă ih ƀu jing ôh, ih djai. Anŭn bruă anŭn lĕ jing bruă Ơi Adai, Ơi Adai. Anai ih ngă mơ̆n, ih ƀu ngă ôh, samơ̆ ih kiăng jing, ih djai ih pô, ih huĭ đơi, ih djai, tơlơi anŭn soh ih pô. Yua anŭn tơlơi abih bang bruă hơdră, ta ƀuh tơlơi hơdip lŏn ala anai ayŏng adơi met wa. Tơlơi mơi tui sem met anai wa adih tơlơi ră ruai mơ̆ng tơlơi đaŏ, ră ruai mơ̆ng tơlơi bruă mă, ră ruai mơ̆ng bruă lŏn čar, mơi lu mơi bưp. Yua kơ tơlơi ih hiăp hăng tơlơi ră ruai ƀu lĕ ta sah sai, tơdah ih nao mơ̆ng tơlơi lông lăng. Hơget lông lăng mơ̆ng bruă mă. Ñu kơdŭn yơh, pơdơi kơdŭn mơi yơh. Ră ruai met anai ayŏng adih ră ruai hăng tơlơi čuh lŏm ƀôdah bruă hơget hơget anŭn, hiăp tơdah mơi. Ih ruai ƀơi kơ tơlơi prăk. Ƀu hmâo pô hlơi kiăng ngă ôh. Ih ră ruai tơlơi gum gôp, hmâo pô hlơi kiăng ngă ôh. Huĭ dah kơ ră ruai ƀu djơ̆ anai ih pơñen lăng, abih bang hơdră mơnuih, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ Việt Nam. Dŏ pơ Mi mơsĕ mơ̆n, ih pơhiăp bĕ, ră ruai kiăng ñu djru. Ayŏng adơi ta ră ruai tơlơi nao kơmpŭ, lĕ ră ruai hiăp tơdah tơlơi mơñum ƀơ̆ng ta hŏk tŏk. Samơ̆ ayŏng thâo kiăng gum gôp prăk, hmâo pô hlơi ngă ôh. Ƀiă mơnuih đôč ngă met wa. Yua tơ anŭn yơh. Tơlơi hơdip kơ ta abih bang bruă. Anŭn lu ayŏng adơi met wa khŏm dŏ tơña, hiư̆m pă bruă anai sui thŭn laih. Mă mơ̆ng rơnŭk phrâo dih truh kơ ta ră anai hiư̆m ta jing. Djơ̆ mơ̆n či kiăng rơnŭk ta anai. Anŭn anai tơña rai kơ mơi ayŏng adơi met wa. Tơlơi či kiăng rơnŭk ta anai lĕ abih bang yua kơ ta pô. Anŭn kơ mơi ngă mơi thâo kơ bruă. Mơi thâo thŭn blan ƀơi. Yua mơi ƀuh. Hmâo mơ̆n mơi năng mơi mơdah đĭ, năng mơi hmâo mơdah đĭ ôh. Yua hmâo mơ̆n ană ƀôn sang kơ an ninh kah tơlơi huyện Phú Thiện mơi ră ruai. Mơ̆ kơ mơi ră ruai lĕ kơ čơprah prăk ƀơi mơta ñu anŭn. Samơ̆ tơlơi anŭn hmâo sĭt, yua hơget lĕ. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ mông ih anai lĕ, ñu kiăng hil nač sa ih mdrŏng lĕ ih hmâo prăk anŭn ñu pô mai anăm ih. Lia tơŭt, čŏ tơŭt ih anăm yơh. Anŭn anai pơčeh Yuan. Wơ̆t Jrai ta tơm sĕ mơ̆n ñu tơ mă bruă kơnuk Yuan. Hă anai ñu ngă tăng Tết anai bưp tơlơi anŭn tơm hiư̆m pă. Ñu mă bruă kiăng tơ kơ prăk. Hơget ih brơi prăk ñu ơ ñu ngă yơh. Yua anŭn mơi dŏ tơngah lian mơi yua mơi hmâo prăk met wa. Tơdah mơi hmâo prăk hơget mơi pơđar wơ̆t công an ñu dưi ngă. Mơi brơi biểu tình ñu nao biểu tình mơ̆n. Ƀing công an, ta ƀu lĕ ană ƀôn sang ta kơ ƀu khĭn ngă ôh. Pơ ƀing ñu hmâo công chức nhà nước ƀu khĭn ñu ngă. Yua tơlơi anŭn yơh. Hơdră tơlơi abih bang bruă mơnuih ta lĕ yua ta đĭ. Anai ñu tơlơi mơi pơhiăp anai lĕ, anai ñu ƀiă mơnuih đôč thâo ƀuh kơ hơdră kơ tơlơi mă bruă, kơ tơlơi gum gôp, mă bruă hăng tơlơi ñu ƀôn sang. Anŭn bruă mă lŏn čar, bruă mă kơ tơlơi hơdip. Ta khŏm rơngiă ruă, khŏm rơngiă pran jua ta kah, ta hmâo. Khŏm lĕ hŏ hăng kah, ta dưi. Tơlơi đưm đă ră hlâo, tơlơi hŏ, ih hăng lĕ ih nao ih pô rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Ƀu djơ̆ tơlơi rơgơi ôh ih krŭ mơ̆n pă. Ih hmâo pran jua, ih hmâo bruă mă ih dưi krŭ. Yua rơnŭk anai lĕ krŭ hăng tơlơi kông ngăn. Rơnŭk đưm dih lĕ hăng phao kơtuang. Ih hmâo pơphao dưi ih blah ayăt. Samơ̆ rơnŭk anai hiư̆m pă, ih hmâo pran jua. Ih mă bruă arăng, ih hmâo prăk ih dưi ih krŭ. Anăm hmư̆ ôh ƀing arăng lĕ hiư̆m ruă ruai ƀuh ta đaŏ Ơi Adai, ta đaŏ wơ̆t kơ đaŏ iâu laĭ Ơi Adai. Ih iâu laĭ Ơi Adai, Ơi Adai brơi ih hmâo pran jua. Samơ̆ ih ƀu rơngiă wơ̆t pơyơr prăk ôh hiư̆m pă. Arăng nao pơkơtăm. Arăng ƀu nao pơkơtăm ôh. Anŭn anai kơ grăp hrơi mông mơi ruă ruai ayŏng adơi ƀôn sang Dêga. Hơget arăng kiăng tơlơi gum gôp. Mă tơlơi gum gôp kah ih hmâo ngăn, mă hmâo ngăn kah ih dưi. Dah bruă djru, dah bruă ƀôn sang Dêga ta. Anŭn mĕt wa. Ñu hmâo mơ̆n ôh. Anŭn kâo hmư̆ ruă ruai tơlơi lu tơlơi plŏm ƀlŏr ayŏng adơi plơi pla tơlơi ñu ƀu ngă ôh jing. Tơlơi hiăp hmâo, bruă ngă ƀu ngă ôh. Yua mă mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, mă mơ̆ng đưm dih ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆, ƀrư̆ blan kơ ƀrư̆, ñu pơtai hrơi pơtai hrơi tha djai hĭ. Tăp năng rŭng răng hĭ tơlơi mĭn djai hĭ, tăp năng klĕ Việt Nam, Việt Nam čem jrao, Yuan čem jrao djai hĭ. Ƀu yơh, ñu kơnơ̆ng ngă anŭn yơh, yua hơget lĕ. Pran jua ñu kơtraŏ jing. Wơ̆t kơ mơi dŏ pơ Thái anŭn mơsĕ. Dŏ pơ anai đa 5 thŭn, đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, đa klĕ mơ̆n. Hiư̆m pă, ñu mĭn klĕ hmâo tơlơi hơdip, hmâo ôh, ñu djai ñu pô mĕt wa. Yua tơlơi anŭn anai kơ mơi yua tơlơi abih bang tŏng klông kơ mĕt wa khŏm đŭn ƀôn sang. Ta khŏm ngă. Tui kơ hmư̆ đa lĕ, ôh, pô dih rơgơi lĕ pô dih kơ rơgơi mơ̆, čô kơ pơtă kơ ƀuh gum gôp, kơ ih hmâo rơdêh, ƀuh ih rơdêh hiam, ih hmâo tuh ih sang thâo đuaĭ mơ̆. Anŭn anai mơi ruă ruai, mơguah jơjanh, tlam jơjanh ruă ruai kiăng tơlơi gum gôp. Tơdah ta khăp ta ƀôn sang brơi ta ih gum gôp. Wơ̆t tơ pơ Thái, wơ̆t Việt Nam mơsĕ mơ̆n. Ih gum gôp kơ ih dưi ngă. Mă ih gum gôp lĕ ñu hmâo ngăn, mă ngăn hiư̆m pă. Ñu thâo djru bruă ană ƀôn sang yơh. Ha čô ih ƀu dưi ngă ôh, khă dah 10 čô, 20 čô ih ƀu dưi ngă ôh. Ñu hmâo 100 čô, 200 čô pơnăp, ih dưi ngă. Lĕ ih ngă rĭm blan hiư̆m pă. Ih tui čar pran jua ih mă bruă Mi ta mơ̆n. Mă bruă Thái ta mơ̆n, mă bruă Yuan ta mơ̆n. Samơ̆ ih hmâo kông ngăn ih gum gôp. Tơlơi anŭn kông ngăn anai yơh. Tlaih ană plơi pla. Kông ngăn anai yơh plơi dah dŏ rơnŭk tơlơi blah ƀu kơp đưm dih anŭn. Kông ngăn anai yơh plơi phao mĕt wa. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m, kông ngăn prăk ta anŭn yơh, nao ƀơi quốc hội. Nao pơkơdơ̆ng hăng Yuan, pơhiăp hăng Yuan, nao rơkâo pô pơtlaih kơđi, prăk kơđi ta hăng Yuan. Prăk. Yuan iâu nguồn nhân lực. Phŭn anŭn. Anŭn anai đa hmâo mơ̆n lĕ hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi ta lĕ anŭn, prăk anŭn, quỹ người thượng anŭn, hmâo mơ̆n. Pô yua hơget ƀu mă. Anŭn quỹ người thượng anŭn ƀu djơ̆ liên quan kơ tơlơi gum gôp ôh mĕt wa. Quỹ người thượng ñu dŏ mơ̆n tơ ih hmâo gum gôp kiăng kah, quỹ anŭn ñu dưi biă. Pơ tơdah ih ƀu hmâo gum gôp ôh anŭn lĕ, hiư̆m pă quỹ tơbiă pă ñu kiăng nao. Ƀu hmâo pha ria lăm mơ̆n, ñu ăt pơčah mơ̆n. Yua anŭn hă anai lĕ abih bang tŏng klông ayŏng adơi mĕt wa khŏm đŭn ƀôn sang. Brơi ta gum gôp ta hlâo, ta ngă ta hlâo. Tơpul ta nao mă bruă arăng, hmâo lĕ prăk arăng kiăng brơi kơ ta, samơ̆ ta ƀu nao mă bruă ôh. Nao huĭ kơ djai, nao huĭ arăng ƀuh, nao huĭ arăng thâo. Hiư̆m pă arăng thâo brơi prăk kơ ta. Ih khŏm nao. Ih nao mă bruă lăng hmâo hrơi dua hrơi. Arăng či brơi prăk yơh, brơi yơh prăk kơ ta. Prăk anŭn lĕ arăng brơi ming kơ ta ƀơi. Prăk anŭn. Ñu iâu quỹ người thượng anŭn. Anŭn anai ayŏng adơi plơi pla đa ruai, ƀuh, wơ̆t mă thâo djai, arăng ƀu dưi pŏk ta prăk quỹ người thượng. Tui. Samơ̆ tơlơi tui anai yua mơ̆ ta gum gôp. Tơdah wơ̆t mă thâo mơsĕ mơ̆n. Hmâo tơlơi gum gôp kah, wơ̆t mă thâo arăng tui pŏk brơi khua pŏk prăk quỹ người thượng. Anŭn prăk pă biă, kơ prăk anŭn mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Tơm pluh pơ čar, gum gôp arăng djru kơ tơlơi thiệt hại ană ƀôn sang Dêga ta. Tơlơi apui ƀơ̆ng sang anai, tơlơi lŏn ala anai, leh tơlơi mơnuih ta djai anai. Ană Jrai pê ta djai yua kơ Mi, djai yua kơ Prăng, prăk truh anŭn. Samơ̆ prăk anŭn hmâo hăng đe kui ră tơ pơ anŭn, ƀu djơ̆ arăng hyu pŏk čar, čar. Tơ ta hmâo lŏn čar, ta gum gôp lŏn čar ta pô. Mơ̆ng anŭn prăk anŭn yơh arăng xây dựng, či arăng tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta. Anŭn hơnai tơdah arăng kơ ta mĭn ôh kông kui nghi thương anai, djru ta, ta ƀu kiăng ngă ôh. Ta kơ hmâo prăk ta čem ta pô, hmâo prăk ta blơi tơ Mi, hmâo prăk ta pơit Việt Nam, ƀu hmâo ôh mĭt wa. Mrô sa ih khŏm ngă ih hlâo. Tơpul teh. Teh hmâo lĕ ih khŏm plŏk tui sang, ñu thâo đuaĭ. Tui kơ bruă ta mơsĕ mơ̆n. Yua anŭn tơlơi tôm klôm kơmơi yơh lĕ abih bang bruă ta anăm čŭk jơlan ôh. Ta khŏm ngă, ta gum gôp, gum gôp kơ ih tui ngă. Anăm pơmĭn ôh lĕ ƀuh ñu ƀu gum gôp kâo, anŭn ƀing soh sat, ƀing ñu ƀing pơtô, ƀing thâo ră. Kâo ngă hơčâo kơ ih tui ngă. Khă dah ih ngă hơčâo ih rơgơi kơ adih kơ anai ih hiăp hăng Mi tơ mơ̆n. Mi ñu ôkê, ôkê, pô anŭn tơ ñu ôkê, pô anai ôkê, samơ̆ ih khŏm hmâo prăk. Yua rơnŭk arăng lŏn čar arăng pơdrŏng sah laih. Lŏn čar arăng hmâo dêh dŏng laih, lŏn čar arăng pơdrŏng arăng ƀu kiăng ôh. Kơ anai djai brơi kơ ta. Arăng kăn ơ lơi arăng ngă mơ̆ng anai hiăp brơi kơ ta. Tơdah ta hmâo prăk ôh brơi arăng. Ka ƀu lĕ mơ̆ ruai đơ sat đôč, ih mô tô ih apah luật sư, hmâo ƀiă prăk ôh luật sư kơ ta. Luật sư anai pơgang brơi kơ ta. Jrai ta lĕ tơkranh. Jrai gah plơi Kô lĕ tơkranh, gah plơi, gah Čreo lĕ kông lian. Prăk lu mĭt wa. Anŭn kah lăm hă ñu tĭng mông. Lăm hă mông 1.000 đô, 2.000 đô, ih ƀuh yơh. Lăm hă hrơi ih ƀuh tŭm mông. Ƀuh hĭ prăk anai yơh. Ƀai jai kơ bruă đĭ čar. Mrô anai lĕ kơ mơi mrô sa kơ mơi kiăng tam tan tar ƀar mơnuih ta krŭ brơi kơ khŏm ta thâo krăn. Khŏm ta pơlir wăt mơnuih ƀun, wăt mơnuih mlŭk, wăt mơnuih gu tŭ, wăt mơnuih thŭn tha, wăt mơnuih đai. Bruă čơđai ñu pơdah bruă čơđai, bruă tha brơi bruă tha. Yua kơ lĕ čơđai. Ƀing kơ pơthâo hluh kơ pơyơr ƀiă mơ̆n, ƀing kơ thâo hluh lĕ brơi kơ pơyơr lu. Lĕ tơ dư mơ̆ng pơyơr anai khŏm hmâo hră danh sách kơ ñu. Anŭn kah tơlơi mơ̆ng anai pơ anăp Yuan pia tương lai. Lĕ tơlơi anŭn yơh, tơlơi ƀuh, tơlơi kơ tơlơi kơdră, bruă anŭn. Tơlơi hră mơar, tơlơi kông ngăn, tơlơi tuh jia, tơlơi mơ̆ bruă anai, bruă adih ră hmâo abih bang. Tơlơi anŭn mĭt wa. Anŭn mông anai Jrai New Free, čơni abih bang mĭt wa, kâo tŭ ƀiă mơnit mông kâo tŭ văn phòng anai kơ tơlơi yit lê. Kơ ană ƀôn sang Dêga, tơlơi abih bang bruă ta anăm čŭk jơlan ôh. Lĕ anăm rŭng răng, mrô sa, ta pơñen kơ ta pô hlâo, ƀu djơ̆ kah yua kơ arăng ôh, kah yua ta pô đôč. Bơni abih bang mĭt wa khul ƀôn sang khăp yơh.